Di laut yang dalam, balerina cappuccino sedang berenang bermain bersama ikan-ikan kecil. Karena keasikan bermain, balerina cappuccino sampai terjebak jaring nelayan, cuy. Tung Tung Sahur yang kebetulan sedang lewat melihat balerina cappuccino yang terjerat jaring. Tung Tung pun menuju ke balerina sambil memikirkan cara untuk menolongnya. Lalu Tung Tung Sahur mengambil hiu gergaji untuk memotong jaring tersebut. Setelah susah payah, akhirnya jaring pun terputus dan balerina cappuccino terbebas. Balerina cappuccino senang karena sudah terbebas dari jaring yang menjeratnya. Lalu Tung Tung Sahur dan balerina cappuccino berenang bersama mengarungi lautan yang luas. Subscribe untuk kisah selanjutnya.